Majida iyasuka eMorocco. Bafana versus Angola, AFCON 2025 December date. Kule video nijonga starting lineup seBafana. Kuzabakho surprise eyi-1 kule lineup or maybe even 2. But after ni-explainile uzo-understand why le surprise iza kwenzeka. Izothetha ngoMofokeng, Apolice Mbokazi, Sipho Mbule noLyle Foster. But leyo ayo lineup epheleleyo zozanayo yonke. Singalibali support channel bafethu, ushaye u-like okanye if eqala udibana channel ungalahli ngophosa uzwe izigrand, ushaye usubscribe. Sileqa u-20,000 subscribers bafethu. Mocho. First game iyasuka eMarrakech eMorocco Monday night ngo-7. Siyayazi bafana bayintoni engayenza Majida, but Angola andifuni uthetha kakhulu ngeAngola bafethu. Ndibe ndisenza research apha ndibe ndisithi Angola iNgola ithe yathi ayisipani kakhulu la way. Betere ndithethe more ngento endiyibona ngamehlo wami, into endiyaziyo from uyibona ngamehlo wami Bafana. Angola okay, Grand Angola last AFCON ngo-2024 yaya quarter finals. Lo achievement asinoyozelela. Bafana yona yaya semi finals. Angola sure ine-players ezininzi edlala kwi-Serie A, e-Italy na around Europe sure. In the same time Angola ine-coach entsha. Ikhona icoach eyayitshintsha Angolan football ibeka level ifana noHugo Broos wabo, mara umkile Hugo Broos wabo. Imagine if Bafana Hugo Broos ebemkile ngo-October nansi yaqala AFCON ngo-December. Bakwenzeke loo nto ke-Angola. But Bafana are not only keeping Hugo Broos wayo, but as a team Bafana ikwenye i-level. Yayiva loo nto team ezi-country ezibafethu, and then in most countries azikwazi ukudlala as a team. Bafana ine-strong point bafethu. Bafana bafethu iphethe elinye ibhandi, i-last number bafethu. Even ngaya worldwide nase-Europe, i-top countries akukho easy ukwenza i-team, i-national team, i-country idlale as a team, ibe yi-team. uHugo Broos ukwazile uyenza lo way. I-Egypt kuze iwine AFCON ezininzi nge-2000s, nge-early 2000s yayine-team, yayingathi club. iSpain kuze iwine i-Euro ngo-2008 yayi-club. Kuze iwine World Cup ngo-2010 yaba yi-club yayi-team. Nenye i-Euro ngo-2012 yayi-team. Hugo Broos ucreatele way Bafana. Angola ayisondelanga nosondela kule level. Banazi individuals badlala as a-country but abakabikho kwi-level uba bayi-team. Most players Bafana zidlala kwi-Betway Premiership. Ziyazana and i-Betway Premiership yeke leyo iba i-club ithile idlala nge-style esithile. I-Betway Premiership yona as a league ine-style sayo, ine-rhythm yayo, and yonke la Majida anayo lo rhythm, banaso so style. But ke akhona i-perfect ebholeni. Bafana inazo into eziyi-2 efuneka izijongile. Number 1, Bafana unlike previous AFCON, Bafana ngoku ifika apha ine-target ngokuba yejonga semi-finals, final siwini. Ke-AFCON egqithileyo Bafana ibingaphethanga nix, ibirelaxile, ibingenamthwalo. Wonke umuntu esithi asuka bazophuma ngoku abakho way bazawuyenza manaba. Yabona ngoku Bafana iqwayile ngoku, ikherile Bafana ngoku. So Majida funeka ibhasope lo way. And kwesibini xa nisongeza kuloo nto mandithi bayise Bafana ngoku i-Africa, i-team zase-Africa, i-national team zase-Africa, i-country zase-Africa ziyayazi Bafana ngoku, zirespectile ngoku, ziyijongile, ziyayazi uba kuse angomaqatha ezi zizodlala apha. Amajida funeka akwazi kuse uqwaya lo pressure, funeka ayi-owne lo pressure, funeka responde kulo pressure, funeka phakame amele kulo pressure bafethu. If bayenza lo way bazoba grand. So starting lineup bafethu, I think zizabakho 2 surprises apha starting lineup. Sesi-1 engathi ndisho ngaso, isesibini andikho sure kakhulu but nje make ndishukumise izinto mani ngoDisemba. Epalini best goalkeeper Africa uRonwen Williams, noba kuse uMjida isizini yakhe ibinjani. Epalini igloves ezika-Williams, one of the best players Bafana Majida, yeke iform yakhe bakuse ibinjani. Hugo Broos nyamazi bafethu, Hugo Broos zange akhathale kakhulu uba kusejonga iform yomuntu injani. Iba zii-players nje ezifikayo Bafana ba okay umuntu ukwi-good form angene Bafana. But khona players ekudala zangena pha ezine-experience Bafana ngoku ingathi club yazo ngoku. Lawa Majida iform ayithethi kakhulu. Hugo Broos ufundise lo way and kuse i-players ziyayithanda la way. That's why players ongena apha zifuna ukufela Hugo Broos ebalini. Amajida adlalela i-country aphinde adlalele noHugo Broos bafethu, ngenxa yezinto ezisoba kusejonga noba adlala i-grand eklabhini Hugo Broos uyandipselecta, uyabhiliva kum. That's why ubona uRonwen Williams kulaa game wawuseva ipenalty eziyi-4 wavela wabaleka waleqa kuHugo Broos. So la loyalty siyozelela bafethu ebholeni, ipower la i-players xa zidlalela i-coach ayikho enye into onoyirhalela bafethu ngoku i-players ezingafuna udisappointa i-coach. Ke navane way ndabona kwezi week i-build-ups bakusejonga ikhona iBafana player i-interviewer phaa kuthiwa okay uMjida uyachaza bakuse ngobana bathanda ujoka kakhulu.
ngobani abanxiba grand, ngobani abanxiba kakubi. Kabuza uba sijonge yiphi na place serious apha ecampini. I-answer kuthiwa nguRonwen Williams uba kuse umjita motivation ne-focus, which is we-grand lowo bafethu. Ucaptain wethu lowa, i-goalkeeping position ibalulekile bafethu kwi-tournament. Bafana ne-defense e-grand. Uqale ushaye i-defense ke ngoku, but xa ushaye i-defense awukagqibi jo. Usekho i-goalkeeper, i-top goalkeeper epalini. So uRonwen Williams uyastarta nakanjani bafethu. So le game i-pressure ne-profile yayo i-growth majita. uRonwen Williams unayo la experience. Bedlala i-AFCON akho yeza kuthuka, akazobe ithuka kakhulu umjita. I-Champions League udlala season out, season in umjita. Udlala ki-big stadiums, udlala kwi-Wydad Casablanca eMorocco, udlala i-Al Ahly eCairo. Ukuzibona ifans aphana. Ayingomanzi amancane lawa bafethu, ayingomanzi ayini lawa. So i-player enje yayo ungayithemba kusejonga ayizofreeza apha kule game. And then i-right back ne-left back, same story, zii-teammates like Sundown. Now amajita bekhona ku-AFCON ngo-2024, last AFCON, experience ikangaka, i-talent ikangaka. Aubrey Modiba left back, right back Khuliso Mutau. Khona i-former player edlala ku-higher level, andizoyibiza ngegama. This week iyathi uba kusejonga ngaphandle koHakimi, uMutau noba i-best right back e-Afrika. Nazo uMutau kule veki bekwabuzwa nenye question e-grand umjita yabuza uba kusemfethu uyibhalansa kanjani le way uba kusejonga udefender solid at the same time yakwazi u-attacker solid. Uthi umjita kuseyikhona i-coach yami endifundisayo la way, xa kangayibize ngegama umjita. I think noba nguRolani ngoba kusekukhadoso ofika ngoku, and uMutau kudala kule level. Uthi uMutau uye wathi uMutau i-question yakhe uba kusemfethu le balance yakho attack ne-defense uyenza grand kangaka, uyenza kanjani we manager kanjani. Uthi umjita kusendafundiswa enye i-coach yami yathi uba kusejonga yona oyibalulekileyo uba kusefuneka uyazi uba kuse iphi ibhola and then iphi opponent, iphi opponent, iphi ibhola. Yabe iphelele i-answer kaMutau. Central defense kuzaba kho changes apha ku-central defense. Akekho uGrant Kekana, akekho uMothobi Mvala. Amajita azaba tested ngoku. Decision egrot kaBros ilapha, nami ngisenthe decision egrot apha amajita. Ndithi izinto shukumisa izinto mosapha kule line up. So xa ingekho i-previous experience, engekho uKekana, engekho uMvala, ngubani omnye bekhona? NgoSinathi Sibisi. But uSibisi anzumstart apha amajita. The term was bafethu i-profile ne-level yale game ne-pressure namehlo expectations yonke la way i-high majita. Grand uSibisi bekadlala kwi-Champions League, but experience yakhe compared to kaNgezana, uNgezana udlala i-bigger games e-Europe majita. Bedlala ki-UEFA Conference League, bekadlala ne-Manchester United last season ki-Europa League. Eza stadium ikusene pressure ne-spotlight asikho ncane bafethu. And uNgezana i-club yakhe ese-Romania, i-FCSB, i-big club eRomania, i-Giants eRomania in terms of i-following ne-support, i-Kaizer Chiefs yase-Romania. So i-spotlight ne-pressure umjita ne-stove esiphezulu uyazazi nje, uziqhelile every week. uNgezana uyastarta for lona bafethu, and kuse umjita obviously unayo physical power. Eza-Angola azikho ncinci zase-Angola, zinayo physical power and zinde eze-Angola. uNgezana uyadibana lawo, ziyathethe bafethu, afunekanga sibe nalawo suka kusema umnandi uNgezana, suka akho mnandi uNgezana. Sasithetha lo uNgezana kuse wavaya wa-Europe, wafika wayimake up ku-FCSB, wadlala ki-Europa League. Abantu kuse babe uNgezana ayibhoza, and uNgezana i-quality yakhe ne-level yakhe vele yabonakala bafana wabuya ekwenye level. So uNgezana start bafethu ki-right center back, icango wakhe iplay ngena experience. But ebholeni ziyi-2 izinto ezibalulekileyo xa uselecta iplayer ngaphandle kwe-talent. Experience, if experience, i-character. uMbukazi uyiphethe ebhegini, unayo i-character, and uyastarta nxa lo way basemjita une-big character umjita. And obviously left footer umjita ufuna la balance. Ukhona uNdamane naye kuse-left footer ebenchini, but kuse-uMbukazi yena seziprovile ki-big game wayenza i-business against iNigeria. Enye game sambonayo bayiwajonga lo Mbukazi bafethu, hayi le ayiyo normal dog le bafethu, le ayiyo normal dog le majita. Sedlala na-Champions League, wadlala wancedisa iParis bakuse semi-finals CAF Champions League efika. iParis i-big team, umjita udlala ki-big crowds week in week out, and uMbukazi yena una-less pressure yena compared to uOzwin plus noMofokeng in terms of ba okay ajonga i-scouts. uMbukazi sesayinile i-contract, seyithola i-club orkanti, so free ba kusema makadlala igame yakhe, makadlala i-football yakhe umjita. So uyastarta naye next to uNgezana. If uNgezana akadlala nga-grand, uSibisi ukhona i-tournament lezi, ngaba khona i-yellow cards bafethu, zaba khona red cards. So isikhathi saba khona for ba kusejonga enye center back sozongadlali, uNdamane okanye uSibisi sozongadlali, bangadlala babayi-2. Zikhona ne-games uba okay ajonga apha siyalida 1-0 okanye etc. Zikhona ne-games uba okay ajonga siyalida apha 1-0 kushiyeke 10 minutes 5 minutes, ajonga faka i-defenders beyi-3 jo, faka i-center back eziyi-3.
thole result i-tournament i-results football. And then i-midfield emqeni akho surprises. Teboho Mokoena uyazibhika, Siphephelo Sithole uyazibhika, udlala ePortugal umjita ke-high level, ubuyile again ngoku umjita o-reliable, uBros umthembile la out idlalela uHugo Bros nayo lo nguSiphephelo Sithole. Hayi kuse adlala i-Premier Division ePortugal, wayenza ibhizinesi umjita Bafana wamuva wasayina kwenye team eki-Premier Division ePortugal, wathola injury 6 months, wabuya waba irregular, wasayina i-contract entsha nale team ngoku kwezinyanga ezigqithileyo. Usithole i-1 win funa uyibona kuyela tournament fika improve kuyo. Bayise umjita xa siya efront, bayise umjita yacontribute xa kuyiwa efront, uyakwazi ucreate iplay, uyakwazi kuse udriver nebhola, funeka bonise lo improvement. Otherwise uzawukhutshwa qho nge-65 minute, nge-70th minute kungene utalent Mbatha siyazi bafethu uyakwazi kuse uprotecta i-defense at the same time umjita uyayiwa xa kuyiwa efront, uyakwazi ucreate iplay and uyakwazi ubetha umbani, uyakwazi uscora outside the box. And then surprise kuzoqala abani, uzoqala uElias Mokwana. Elias Mokwana akafiki le level ebedlalile kwi-World Cup, ebedlalile nange-Esperance umjita nje nxa ye-experience bafethu. Apha ke-AFCON ebedlalile uMokwana. I-wingers ungaze ni-substitute bafethu, ungayifaka enye winger nge-50th minute, nge-60th minute, iyona winger i-best winger yakho uyakwazi uyifaka nge-60th minute. So uMokwana angaqala nje ngalo iba okay umjita una-experience akazukuthuka. Bayikusijonga una-experience bafethu, ba okay una-experience akazukuthuka. Wayiqala i-AFCON egqithileyo, so uMokwana aqale phana and then ke ngoku Ozwin Police akafiki le level and then semjita i-best player South Africa ngoku. Akho yenza ithetha ngo-Ozwin Police bendichaza bafethu bendiexplain uba kusejonga i-level ka-Police injani, siyayazi bafethu ayikho into izophinde ithethe ngoku. Ozwin Police left wing and aqala ufika i-AFCON ebekhona ke-last AFCON, Police left wing, Mokwana right wing, and then unumber 10 i-new player bafethu umjita replace uThemba Zwane, kuzoqala uSipho Mbule. Angizo-explain abafethu uba kusesipho Mbule, siyayazi uSipho Mbule kusentoni akwazi uyenza, siyayazi uSipho Mbule intoni angakwazi uyenza, which is way one qha and somjita seyenzile ngoku i-previous match, i-friendly match before the tournament uyenzile le way sifunayo apha kuye ngoku. Uba kusemfethu ushaya inet kazi, xa unumber 10 funeka ushaya ii-goals mfethu. Umbule uskorile ki-friendly game before the tournament. Umbule unayo yonke enye iway umjita uyayazi uba okay yonke iway uyiphethe mfowethu, qha kuseyushota ngayo ushaya inet mfethu. And obviously uyakwazi ucreate, xa nisithi yonke enye iway uyakwazi kuseku-create opportunities for amanye amajita. Uba aPolice ina, Mokwana ina, striker sethu uyakwazi ucreate umjita and kuseza Africa azimazi futhi uzobetha umntu Umbule phaa, umntu ompresayo izobetha jo and aziqhelanga udibana neplayer edlala ngela hlobo. Umbule uzozisurprise kakhulu ii-defenders zaphana xa ibambe ibhola ikuye. Themba Zwane nabe senza izinto ezisimila, but ke kuse Umbule uyayazi bafuneka skorile uskowa ii-goals. Khona out yazi ibhola bengcola nayo before le tournament, ithi umjita hayi kuse Umbule ayikho Umbule fit akaskori, udlala 20 games akaskoranga lo mjita. Ya qoma okay fact, but kusena yathi kumjita yazi mfethu ibhola yenye way Umbule angavele qale ii-goals vele zivuleke ingathi kuvuleke i-tap apha ke-AFCON. Bayise umuntu oke bengaskori before AFCON, engaskori for iParis avele shaya iigoli ezininzi ku-AFCON, ibhola enjalo bafethu, yiloo nto siyithanda abafethu. So number 10 nguMbule and then i-center forward striker uyong-50-50 lo bafethu, uMakgopa okanye uLyle Foster. Abanye abaninzi kuse bamfile uLyle Foster but abantu nabo bebamfile uMakgopa. uLyle Foster kodwa I think i-master yala way bakuse-create opportunities umjita. And bafethu kusefuneka si-respect level bafethu, sometimes thina as-respect level i-Premier League ayingomanzi amancane majita. uLyle Foster uyakwazi uba ne-moment of brilliance singacingelanga. uMakgopa respect uzodlala naye bafethu, just because umuntu akastartanga bafethu tournament kodlala 3 games in 9 days bafethu. So wonke umuntu uzodlala bafethu, just because uMakgopa akastart uHugo Bros akamoshi Hugo Bros wenzani, hayi Bafana Bafana izoba grand ngenxa yoba kustarte uFoster before uMakgopa. Ayisipani lo yemajita, funeka sirelaxeni bafethu. I-coach ingayenza i-mistake e-line-up ki-first game and then ilungise by second half lo way. And then second game yazi bokhethwa ngobani abazostart. uBros usenobhuda i-decision eyi-1 okanye ezi-2 ku-line-up, akho smoko, doesn't mean bayisejonga Bafana Bafana izawuchithakala i-tournament yayo. uMakgopa noFoster incinci way ebahlukanisayo amajita, but uFoster because usewudlala ki-big games every weekend, yazi i-Premier League bafethu akho yenza bendiexplaina nge-Premier League. I-Pirates idlala i-big games nayo, i-big stadiums every weekend, but ayifani i-level. And i-Pirates yona ine-fans ezininzi kuzo zonke i-stadium eyakuzo, but uFoster udlala away i-Manchester City, udlala away Anfield, i-Liverpool, away i-Newcastle, Aston Villa, Arsenal. So bafethu mase-respecteni lo way. Foster uyaqala phaa ki-center forward position. Ebenchini sinayo top striker Evidence Makgopa,
Mofokeng uzongena as a sub. Mofokeng, one of the best players yethu Majida, but say Mofokeng talent yakhe ayibuzisi Majida, but say AFCON iyaqala ufika AFCON, first AFCON yakhe le. Umjida uzodlala mfethu. Makafike nje, makafike nje umjida kuse aqale akayithathe, yabo. Umjida makafike nje akaqale athathe, akaqala ayiphefumule yonke la weba okay ayibone. Ahlala akayiphefumule le weba yakhe kusejonga i-in. Akayibukela okay kuse i-AFCON ba okay yakhe songa nansi le AFCON le. His defenders easy. Basuka khona manapha man. Akayijonga grand umjida igame. Ehleli phasi esitulweni. AFCON aqala ifile egazini AFCON nje ba okay ajonga yiyo le. Ahlala and then alambe pha ibenchini. Inomfaka Mofokeng ke ngoku. Qala ngomukwana. And so Mofokeng angadlala pha ewing okanye siyadlala kula ma-10 position kaMbule depending on kuse game injani basidlala nobani. So nazi bafethu nasi line up bafethu bafana versus Angola. Zithini zona line up bafethu. Kubani pha eback if angongezana ngubani, if angombokazi ngubani. Masincole comments bafethu. Cela ngale balu support channel Machita. Ucofe ulike okanye if eqala udibana channel, ucofe usubscribe. Moja bafethu.